Azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Bɣiɣ kan tavidyut-agi ad tt-ceggɛeɣ akk i Iqbayliyen i yettabaɛen les vidéos-inu. Donc, pour bien expliquer à tous les Kabyles qui suivent ma chaîne YouTube Aberkan Ahmed Officiel, il y a beaucoup de cons, il y a beaucoup de connards, il y a beaucoup de, moi je peux les appeler des assassins. Oui, c'est vrai, zik-nni ṭṭeyyiḥeɣ les vidéos-inu, tout ça. Mais ass-agi ur ṭṭeyyiḥeɣ ara, dayen ḥebseɣ. Nutni ttekksen-d akk les vidéos-inu tiqdimin, ad tt-publiyin, kunwi ad tkeččmem ar ɣur-sen, ad ken-ttkellixen, comme quoi c'est ma chaîne YouTube, c'est pas ma chaîne YouTube. Moi, ma chaîne YouTube, attan. Donc, ad wen-d-iniɣ a Leqbayel, il faut partager ma chaîne YouTube. C'est Aberkan Ahmed Officiel, d udem-iw, tettwalim-d. Mačči Sakakuzi, mačči d Dda Ḥmed Archive, mačči d les chaînes-agi i d-ikeččmen akk, ibaṭaren-agi, rrxas-agi, arraw n leqḥab, arraw n leqḥab-agi i d-ixeddmen les vidéos-inu. Wigi d arraw n leqḥab, wigi d arraw, wigi la majorité deg-sen, d'ailleurs yiwen d mmi-s upulis, Sakakuzi-agi, Sakazuki X, X-agi d mmi-s upulis, d aɛrab, deg Iɛeẓẓugen i yezdeɣ, ittekkes-d les vidéos-inu, iruḥ-d ar Fransa, ittekkes-d les vidéos-inu, ad yettawi lweqt yis-i. Donc, nniɣ-awen déjà, signalit ddin n Ṛebbi deg yemma-tsen. Yella yiwen nniḍen diɣen takit, yiwen ubaṭar, yiwen uṭeḥḥan, ad wen-d-sekneɣ isem-is. Ha-t-a ay atmaten, signalit ḥeččun yemma-s, ad iruḥ ad yerẓ aqerqur-is. Ha-t-a, Dda Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan, Dda Ḥmed Archive Aberkan. Wagi diɣ d yiwen ubaṭar, kif kif, d yiwen uɛerbub n Friḥa, ata dagi di Fransa, yesɛa un bureau tabac, sɛan un bureau tabac di Friḥa, d aɛrab-nni n wasif, yessen taqbaylit, yeẓra d acu i ixeddem, yettawi les vidéos-inu, mmi-s n leḥram, yiwen ubaṭar afuḥan. Donc, wagi diɣen takit signalit-tt. Donc, arobase Ḥmed Archive, Ḥmed Aberkan, 2388. Yesɛa 31 000 abonnés, s wanwa? S yissi nekkini. S yissi nekkini, yessaweḍ, kunwi a Leqbayel, tura d iɣyal, neɣ amek, d izgaren, neɣ, ur ken-fhimeɣ ara akk. Wellah ma fehmeɣ-ken, mais c'est pas moi, wagi mačči d nekk. C'est pas moi, c'est un voleur de mes vidéos. C'est un aɛerbub, yessen taqbaylit, iɛac di Friḥa, yettaker-iyi les vidéos-inu. Yettaker-itent, yettmerki-tent, Ḥmed Aberkan insulte les makistes, islamistes, a sidi, kunwi yettawi-ken-id ccɣel les appâts, yettawi-ken-id ccɣel lmal, yettawi-ken-id ar ɣur-s ccɣel n ṭṭḥaḥen. Moi, j'ai jamais insulté le MAK. Mais ha-t acu ixeddem. Ha-t-an, qu'est-ce qu'il fait avec mes vidéos? Il détourne l'opinion-nwen, bac akkenni, déjà, atan icemmet-iyi nekkini, a les makistes, tagi d yiwet, icemmet-iyi a les makistes, alors que nekkini, vive le MAK, alamma mmuteɣ, tagi d yiwet, tis snat, acu yettaɛren akk, d takerḍa-agi, les vidéos di YouTube, win kunwi ad tabonnim ɣur-s. Ad tabonnim ar ɣur-s, am akkenni, mačči d nekkini wagi, mačči d nekk, c'est pas moi. Mačči d nekk wagi, ata. Dda Ḥmed Archive, Ḥmed Aberkan, c'est pas moi. Ad d-inin Ṛebbi-nwen a Leqbayel. Mačči d nekk wagi. Tessawḍem-t ar 31 000 abonnés. Wagi d aɛerbub. D yiwen uṭeḥḥan d aɛrab. Ha-t isem-is Dda Ḥmed Archive Ḥmed Aberkan. Tessawḍem-t ar 31 000 abonnés. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal. Tabonnim ar Ḥmed Aberkan, y a pas de souci. Mais mačči d nekk wagi, wagi d mmi-s n leḥram, d abaṭar, d aṭeḥḥan, d mmi-s n lqeḥba, yettaker les vidéos-inu, ixeddem-it-id, tettabonnim ar ɣur-s, tǧeɛlem d nekk, mačči d nekk. Yella diɣen takit, wagi wen-d-mleɣ akka, Sakakuzi-agi, abaṭar-agi diɣen, kul ma ad xedmeɣ une vidéo, ad tt-yawi, ad wen-tt-id-iceggeɛ, kunwi am ibaṭaren, am iṭeḥḥanen, ad t-tabaɛem diɣen. Hata, isem-is Sakazuki. Sakazuki-agi diɣen, c'est un voleur de mes vidéos. Ssawḍent ar 59 000 abonnés, wagi d mmi-s upulis deg Iɛeẓẓugen. D aɛrab, d mmi-s upulis deg Iɛeẓẓugen, issen taqbaylit. Hata. Hatan, il a profité de vous. Hata. 1005 vidéos, tigi akk les vidéos i ixeddem, d les vidéos-inu. Il faut signaler aɛeṭṭayen-agi, ibaṭaren-agi, ay Iqbayliyen. Il faut les signaler. Wigi akk tura, wigi d leslaḥ i d-ttaɣen, leslaḥ i d-ttaɣen s l'euro i d-ttawin bac ad ken-ḥerqen kunwi. Xaṭer ma tessawḍemt ar wannect-agi, mulac akk yettawi-d, mulac akk, mulac akk s les vidéos-inu, atan yessaweḍ, acḥal yessaweḍ i wen-d-nniɣ, yessaweḍ, hani, ɛeddin n baba-k. Yessaweḍ, alors, isem-is Sakazuki, rǧu, rǧu ad wen-d-qeɛdeɣ ayennat-agi. Ayen iɛeddin Ṛebbi-inek daɣ ula d keččini. Isem-is Sakazuki 3DS, Sakazuki, ixeddem les vidéos-inu, yesɛa 59 000 abonnés. 59 000 abonnés s uqerqur n Ḥmed Aberkan, s uqerqur-nwen kunwi a Leqbayel. Aɛeṭṭay am wagi tura, abaṭar am wagi, tessawḍemt ar 50, yeɛni ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem. Nniɣ-awen-id déjà. Wagi mačči d nekk, mačči d nekk, c'est pas moi. Mačči d nekk a Leqbayel wagi, c'est pas moi. Nekk la chaîne-inu, tessnem-tt akk. La chaîne-inu, elle est simple et belle. Ibaṭaren-agi mačči d nekk. Aɛeṭṭay-agi i imerkin iman-is, Sakazuki, mačči d nekk. Hata, mačči d nekk. Tufam-t kan, banit-tt. Kkset-tt. Mmi-s n lqeḥba-agi nniḍen diɣen, takit i imerkin Dda Ḥmed, imerki iman-is Dda Ḥmed. Rǧu ad wen-d-mleɣ amek imerki iman-is. Dda Ḥmed Arciv Ḥmed Aberkan. Wagi diɣen takit, kkset, din ḥeččun yemma-s. Ha-tt-a la photo i yexdem. Ha-tt-a la photo i yexdem. Wagi diɣen kkset, din ḥeččun yemma-s, désabonné-t deg-s. Ḥmed Aberkan, anwa umi qqaren Ḥmed Aberkan? Ma bɣa ad tabonniḍ ɣer la chaîne YouTube-inu, tura i k-d-fkeɣ la chaîne YouTube-inu, ma bɣa ad tabonniḍ ɣer ɣur-i, ad tettixreḍ i iɛeṭṭayen-agi, ad tettixreḍ i warraw n leḥram-agi yettakren ividyu-inu, ha-tt-an la chaîne n Ḥmed Aberkan. Ha-tt-an. Ha-tt-an la chaîne n Ḥmed Aberkan, 46 500 abonnés, Aberkan Ahmed Officiel. D isem-iw, d isem-iw Ahmed, non, Aberkan Ahmed Officiel. Ad tafeḍ 46 500 abonnés, 1400 vidéos. D wagi i d YouTube-inu nekkini, d tagi d la chaîne-inu. Wa, ma d wigi nniḍen akk, ssignalit-ten i leɛnaya-nwen. Ssignalit ḥeččun yemma-tsen, bac akken ad nkemmel, axaṭer tessefcalem-aɣ kunwi a Leqbayel. D kunwi a Leqbayel i ɣ-yessefcalen. D kunwi a Leqbayel i ɣ-yessefcalen. Kunwi, pourvu qu'ad twalim, pourvu qu'ad twalim, ad twalim les vidéos-inu. Oui, n'importe qui ad twalim. Ur ttwalit ara n'importe qui. Les vidéos-inu, atan mliɣ-awen-id la chaîne-inu. Ma d widak nniḍen, il faut les bannir, il faut les signaler. Il faut les signaler. D'accord, a Luṣif Ukettuf. Keččini d aqeḥbi, kečč d mmi-s n leḥram, kečč d abaṭar, keččini a Luṣif Ukettuf-agi, keččini yemma-k tettak. Keččini d mmi-s n leḥram, kečč d abaṭar. Tfehmeḍ? Xaṭer ur teẓriḍ ara d acu leɛtab i ɛetbeɣ nekkini. Je suis condamné à cause de toi. 20 sna lḥebs. Je fais des vidéos, rẓiɣ aqerruy-iw. Cerweɣ tidi pour faire une vidéo bac ad kem-id-ssakiɣ. Ay aṭeḥḥan, ay abaṭar. Ass-agi, kker-d yiwen am keččini, d mmi-s n lqeḥba, ad yettaker les vidéos-inu nekkini. Ruḥ ad tefkeḍ nek ḥeččun yemma-k a mmi-s n lqeḥba. Keččini d mmi-s n lqeḥba, a Luṣif Ukettuf-agi, kečč d aɛeṭṭay, tbaneḍ tettakeḍ, tbaneḍ yemma-k teǧǧa-k-id daxel uṭaksi, deg ubaɛḍ tzulixin i k-id-teǧǧa yemma-k. A yiwen ubaṭar, yerna qu'est-ce que tu fous ici? Qu'est-ce que tu fous ici? Neɛl ḥeččun yemma-k, a mmi-s n lqeḥba, d acu txeddmeḍ dagi? Aya, ruḥ nek yemma-k akkin a sidi. Aya, qewwed. Qewwed nek ddin a Ṛebbi n baba-k. Tu fous quoi? D acu txeddmeḍ dagi? Neɛl ḥeččun yemma-k, a mmi-s n tqeḥbiwt. Donc, a Leqbayel, attan la chaîne vidéo-inu, mliɣ-awen-tt-id. Atna d ibaṭaren, ma tebɣam ad ten-tessinyalim. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ, ken-iḥuz Ṛebbi. Sinyalit ddin ḥeččun yemma-tsen. Désabonnez-vous deg-sen. Sac à cousine, tufam-t kan d la vidéo-nni twalam anwa tt-id-ixedmen, désabonne-toi. Ruḥ ar Aberkan Ḥmed officiel, ad twaliḍ les vidéos-inu. Tufiḍ winna Dda Ḥmed archive, acu yesxuẓẓuḍ akka wagi? Qewwed akkinna, bloquer-it, kkes-d iman-ik sina, désabonner, truḥeḍ-d ar ɣur-i, mreḥba yes-k. Tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. Voilà, d ayen kan i bɣiɣ ara wen-d-iniɣ. Wellah, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ deg wannect-agi. Tanemmirt-nwen.